So, kudu yakin tuh manehna entong kitu atuh cingogo atuh. Cingogo. Oh, pan ambeien. Aduh bingung anjing jeung ambeien. Cingogo tuh. Cing yakin. Tarik napas. Siap tau, yakin kan tau? Yakin saya halus saya. Jadi itu Cerita seueur anjing. Ngomong anjing. Asli. Hah? Wah. Wah, anjing butuh. Sok, jangan ketengna. Aing yakin atuh da. Anjing atuh sabelah kitu mah tok. si Doma mah entong ku kenteng tuh iya ya si Doma mah geus yakin. Geus yakin lu. Iya. Berat anjing. Iya kopi. Iya anjing. Kopi. Kopi.